Shalom amanginang hita saluhutna ni holongan. Saat mahita tu berita nuli jamita di minggu Eksaudi di tanggal 10 Mei tahun 2021. Dorang suta tangi menghata di bata jumul mahita martangnya. Damini di bata na sumurum siang saluhutna roh. Ima mangaramuti hati-hati do pikiran nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Turku jamita di minggu Eksaudi di tanggal 10 di mana tersurat di Psalmen bidusada ayat sada saat di ayat ono ujaha matu tong-tong martua mahalak na soulu mangihutun tahin yak kabarjahat jalan na soulu jongjong tudalan yak kapardusa jalan na soulu sahudulan do akka pangarehe saya patik ni Jehovah do lo manirohana jala say ido dipikiri rohana Arya do porni sungguh kau do ibana nasinuan di topi ni batang ai nama parbuihun di hajujupang nitiki bulung na bedang ulo maus jala sudina ni ulana majadi aidang songoni anggo pangalahu ni kaprajahat song orbuk na hinabakko ni aluru na sido di bahini dang mana ak kaprajahati manadupun parhuman manang tarbayan at kapardusa jongjong di luhutan ni natigor roha ai kita Jehovah do dalan ni akan natigor rohai alai matuba laulonong do anggo dalan ni akka para jahat ido sahatna dihitana ni holongan ani hukum ni tuhatta di halomo tuhatta do mulu tahun naing gabe ngulu na di bagasan akka hati gor ngulu akka parti dang lomo rohani di batang hita gabi akka parja memang di ngulun rak mangulu do rupani di hasiangan akka parti gor do parja alai mulu perak mangulu ikubui do hita mananda na dia do ulaun ni hajahat so dia do mulu ni akka parti gori dia lu sido ditorpukon na berjulu dang diului tahini parjahat paluahun say di halomohon patik ni jauh jala patuluhun marparbuihun hati gorang songon hau na disuan di topi ni batang ai atong taida majolo songon dia ngolo ni akka parjahati parjolo song orbuk na dihabakun alu imang kumparan nasida padua hondang manahan di baru rumah jala dang terbahin dia ke hati goreng patuluhun laulomong do ambolong perjahati di tasaluhuna ngulunya kaparti gori ido nang dihalomo rohani tuhata tong ahana nanain tahangulu sejeni taun na parjolo dito yung tuhat tama tuhita mo ay ngulu na martua ikon di pasiding hajahaton jala diulangan belum ni rohani di bata torok do rumang ni hajahaton di sianganon di mulut tasigan opari buidu taidei marhiti akka barita na masa nang songoni media berita di TV do akan asing sarana dong akka begal dong perampokan pencurian korupsi pembunuhan do takkan asing jadi tentu bui do game mabiro hatak kana masay alani akka nama saya alai sarago barang may pengok tokir aso nang persido tidak aso nang tapay kan sa hatong siya diri tanang to akka asing jala ido tutu unang susang lutong alani akka rumang hajahaton ni tapi ring na ditangi yang ada mana ditangi yang ni tidak ngurukani unak kami togi itu pengunjungan malua mahani siang panga jadi kalau pare do si polisi mau tahu naing mangagohon mulutta pasidik ko kita rupani siang agak hati gora jadi omma masyarakat
tapasiding marhite nama mulu hita di patik ni di Batak. Ayat 2 Omma odolan mata. Sai patik ni jauh bado lomo ni rohana arian do borg. Atau dita salbuna. Unang tabain hasomalan rupani hajaton ni. Unang gabi hasomalan. Hajaton di don waing naum taulahon. Ditikyo. Au surah rupani adong. Di peng kuatan. Sudah dinai. Jala tinggal humai ulah madadenggan ulah ma hati kurang berhentilah berbuat kejahatan akajaran pe rupani gue masar nang dinggul nomor rumah tangga sadetiki adong ma sahalak ama nang baru manguli rupani guarna si tagor doho inatan sirap anggo diti mardongan na sila tiki pacara rupani marhalik basoina matabuna labuk na makatai bahkan nakau canda rupani contoh di lo sitagor tu sirat na di orang tuamu tukang pos ya rosirat na mangalusi kok tahu sih bang iya soalnya dia mengantarkan cintaku untuk meninggalkan berbunga-bunga mana sih soina matabuna bahkan si patong gudang sabungan di tetangga lai ima tutuh rumah rumah tangga Roma aka cekcok perbedaan persoalan soalnya nama haji ni rohani nasida alai emma pengujulan rupa nih bahkan perbedaan ni era pesawat tempur nama aka rudel habang piring habang balang hulu segala macam rupa nih alani sugni roha alani sesuatu hal yang berbeda alai Roma sitagor ni nama tu ini inatan di satu dia kita merembana haholong aku doa sian ini membemikil wibana rupanya sediri rupanya saya beda merohani natai di mulu sililiak kita dia do dipilih toh gabi huting setabi malam bagudu satu ada ni pitorjong do natai homa bagudu ni setabi ho inna sita korong roy natai ho berbeda ho ni narupani ujung mersual masih nama tukar masih dengan dami tapi tujuan sita korong naking neng membain merdami dong nasida tersonya si pada tangat tenang Allah lani malu mahita mana mahita pasti dikon nak rumang ni aka hajahaton nama baik kita rupani tu aka naso di halaman itu tapi dong doa na berpudi rupani tak berbuih nak hati guran kompartu lomoni rohani di Batak tidak diturpukun hau ditopi ni batang air marparbuih berarti adong hamuluan ada kehidupan ada kebahagiaan ada senang ni rohan jadi om manai tauhid asa tadi dan guru na martuhi ikut takas do rohani tahilala pandongan ni di Batak di bagasan mulut sonak kita di bagasan di Batak atau manggil mah itu salurna gabi hatu mau lontan di lontan gabi hatu mau muluta nang diaka keluarga gabi martua mahita nang tudong anjol unang taului mago mulito unang taului mago tentu dihita saluhukna mulu didok dituruk kukon dang dia lomo di Bata aka perjahati memang dang lomo rohatan tu hajahat ala ibu itu roh hajahat ni sian aka humani yang do akan nasi pani ikom berbisuk do itu nang taulo ige miak kita di hajahat tapi sini hajahat ni memang dang lomo rohani sibolis taulawan nak hati gor dang lomo rohani sigulis taulawan hati ni Bata lain ikut persia lo itu dan gumugu sigulisi sakit dan gumugu sigulisi sian di Bata tidak diturupukon akka perjahati dang mana di baru mani akka perjahati dang lomo rohani dia ke hati gor
Soalnya lo memang akan nasumangul nadingkan dang dihasi holi akka ulaun hati kora. Di mana mahita asonang madem tu ajahat. Tutua cerita yang debatan suara tu jujur ta biju mahita mahita tur jami tahun. Kon ulo mahita da usian hajaton. Pas mau hatta kamanginang hita selalu. Talu sama ulut tamin di hati kurani. Ida raja hati matu alonong luar ke dalam mitok malu. Jadi akan mangulu di bagasan hati goran tu nama nutong. Sehingga nang tahu leh magu mulut. Sayang giat miyak kita di lomone rohan itu bah. Dia kasak pikiran pengalau nadingka. Nanti gua ima dia lomor rohan itu bah. Asa lam ditangion di bata suarata jujuta nang pangiduata. Saya dapat hitam saat di ujung nguluta ngulu nomor 2 di bagasan lomone rohan itu bah. Amin martangian. Mulati Tuhan mengahu tangi kami beri tanauli para bijui hai mengaguni ajari kami asa mian matutu ngulu dan di bagasan hati gora di kapartigor kami di munam semua dia kapakatai pabayaran marbiju kami Tuhan asa manat kami mengulawan kejahatan asa dau kami sak kajahat para bugui kami nang madaw kami tukang ijukum mangulu di bagasan hati gora. Asirohan Tuhan saat di rumah mulu nami nasa sakak nami nasa nahu pikiri kami naing madi bagasan hati kurang saya anggiak malitangi ko suara nami jujur nami mulai hati di Tuhan amin.